kasla. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo ipaay mo kadi ta makaayayo ken ka. Babaen da iti asakripisyo tapno mairanod kami met ti kina Diyos ni Kristo. Iso nga nangitanok ti kinatao mi babaen ti panagbalin na a tao gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Podno unay may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Birhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Ni Juan Bautista inwaragawag na nga asideg ti aynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket timat laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay ti misteryo ti innapan na kay pasngay, tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin na parswa, ilangit kanda ganap no na iti pagkainay-dayawan, usana iti kangatwan, madaydayaw tinway, itinagan ti Apo, usana, usana, usana iti kangatwan, usana, usana, usana iti kangatwan. Podno unay Apo, abiig ka akina santo, ket sika tigoy gubwayan ti amin akina santo. Dawaten mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy atin napay mangan kami,
iti daytoy akalisuminong kami iparangarangni ipapatay mo uwapo aging dayti iyay mo. Iti ngarot pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kaalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami makirano diti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na anadyosan laglagi pamet ni Leo Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kamto kenaenggasata na Berhen Maria ngay nati Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbi ken ka ditoy daga magikadwa kamto kadmet kadakwada a mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy me ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti pannulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi. Ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami.
Tuwang tuturay ti panakabalin ken dayaw ti agnanayon na din tuwag sa. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya, kapya. Cordero di Dios sa magikat, kadagiti basbasulti sa ngalungan, mga asika, mga asika, kada kami. Cordero di Dios sa magikat, kadagiti basbasulti sa ngalungan, mga asika, mga asika, kada kami. Cordero di Dios sa magikat, kadagiti basbasulti sa ngalungan, Item kada kam ti kapya, item kad ti kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salaeng nga saom, mapaimbag tontoy kararo. may kumanik ka man, Diyos ko. Amin, amin na parikot ko. Tas tiyang lugar makatulong ko may kumanik ka man, Diyos ko, para si unay abiyag ko, kasi kalae buwan, tiyang lugar makatulong mo. Sagak marut ken ka, naman sa bali pimananamnaman, harap mo ken ngarut Allah, sakbay nga inak may wawa. Sagak ngarut ken ka, sa balik imananamnaman, harap ko penangarut Allah, sakbay nga may wawa.
Kakaskas tao ti ayat mo, pulos sa di matukot tuy isip mo. Natanok ngayon, naindaklan ngayon, nasudi ngayon. Kumararag tayo. Maawat mi kumaapo, day takaasim ti uneg ti templom, ket saganaan mi ti piyesta ti pannakaisalakan mi, kadagiti umiso apagdaydayaw ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo apagbiit, pagyamanan tayo, dagiti kakabsat tayo, dagiti anak tayo nga agtutubo ti Integral Youth Ministry ti panangidaulo dahil iti na Santon Amisa. Into no bigat ti mangidaulo dagiti kakabsat ti Sisa San Lorenzo Ruiz. Maaramid tumet ti misa jagimong dinaratan. Into no malum no bigat tinto mangi-sponsor kada tayo dagiti kakabsat nga CWL ken Mother Butlers Guild. Tumakder tayo. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo timan nakabalin a Diyos, ti Ama, ken di Anak, ken di Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Diyos tayo kenayat, at tungal daw ti naglabas kanyak, ngem day tuyem ti mangten pudno aragsak, napalabas kalbaliwag kinatulog, iti Diyos namaekita, itang di panagipakipagayat mo ada, at taong kem Diyos ko.